na imbaga bigat tayo amin kakabsat, adata yung timay kalima Domingo ti panagungar. Dito yung misa yung mandanggayan ngagyaman ni Ferdinand Rubisa kenti Familiana, ni Mrs. Lilia Miranda Banggalan and children, ti Baptista family, Thanksgiving mas nagapo ti dua pamilya, ni Mr. and Mrs. Dionisio Costales and family, special intention ni Joan Laurentino, ken ni Mr. and Mrs. Richard Miguel and family. Kasta pa yung tay karkaragan ti kararwada andang, Istang, Rufino, Bitang, Eusebio, Insyang, Sinti, Veronica, Boyong, Eugenio, Rohel, Joan, Tomasa, Jose, Leonora, Crescencia, Ben, Rogelio, Patrick, Rambo, Joy, Gloria, Rodolfo, Rinaldo Tansinco, Jason Laurentino, Coronada Avila, Perfecto Avila Sr., Emilio Laurentino, Orsola Laurentino, Sally Edica, Maria Kenny Elia Cabeñas. Tumakder tayo aming kakabsa. Sarabin tay ti kanta tayo, sa tay ti puso mararawakin isip tayo, takmo may gani tayo, dayaw tiya. Isa tay ti puso kararwakin isip tayo, tapno may kari tayo, dayaw tiya. Intayong pasambahin tiya ko, sarapin tay ti kanta tayo. Isa tay ayak tayo, kakabsat ken padakao, tapno may kari tayo, dayaw tiya. Isa tayo kakabsat ken padakao, tapno may kari tayo, dayaw tiya. Rogyan tayo dahito panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ko na ni Apo Jesus isu ti poon ti ubas datayo dagiti sangana no mai konektar tayo ken kuana agbunga tayo kas adalan na. Agyaman tayo iti dayta panagtalag nga impay na kada tayo nga kas anak na. Tapno nga rod may karitay ang makirano diti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo.
Pagbabawyan tay ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria, nanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga sasika, ako mga sasika, pagkawanem basbasol ni, bidot na kurkurangan ni, itatalawen nakamkali, nakalmesan na kempos pusumi. Kristo mga sikal, Kristo mga sikal, pagkawanem basbasumi, pindot na kurkurangan ni, italawen nakamkali, nakalmesan na kempos pusumi. Apo mga sigal, apo mga sigal, pagkawanem basbasol ni, pindot na kurkurangan ni, italawen nakamkali, nakalmesan na kempos pusumi. Nakalmesan na kempos pusumi. Kaya ti Diyos amay likangawan, gloria ti Diyos anak ay langitan, gloria ti Espiritu anak santuan, gloria iti Diyos di kangatuan, kapya kadagiti amin natatao, anaimbaki panagnagnagkemda, nailangitan na ama, daydayawen lahat, agrupagkam kemda, agyaman lang kemda, gapu iti dayag mo ay langitan, gloria ti Diyos amay likangawan, Gloria ti Diyos anak panay langitan, gloria ti Espiritu anak santuan, gloria iti Diyos di
Apo Yesu Kristo, bukbukto nga na, Cordero ni Diyos, anak iyaman, una senti basbaso, inubo. Awatem to'y ararami, sika situtuka, itimakan nawan ni Diyos Ama. Asyan na kami, denggem to'y ararami, Gloria ni Diyos Ama, ikangatuan, Gloria ni Diyos Anak, Anay langitan, Gloria di Espiritu, Anak Santuan, Gloria iti Diyos, ikangatuan, Gloria sana, Gloria, Gloria sana, Gloria, Alleluia. Iti kangatuan, iti timpoyo, ti Espiritu Santo, ti gloria, ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, inyag mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitaan na kamkad asi tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypayso awaya-waya, ken agnanayon nga inkarim at awidan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti arami dagiti apostoles. Napan ni Saulo iti Jerusalem, ket pinanggep nati makitipon kadagiti adalan. Ngem dida pinati amay nga adalan, ket nagbuteng da amin kenkuana. Iti kasta, napan tinulungan ni Bernabe, ket intulod na kadagiti apostoles. Impalawag ni Bernabe kadakwada, no kasano ti panakakita ni Saulo iti Apo, iti dalan ken ti panakisao ti Apo kenkuana. Impadamag na pa'y kadakwada ti tured ni Saulo, anang ikasaba itinagan ni Jesus ijay Damasco. Iti kasta, nakipagyan ni Saulo kadakwada. Sinorsor natin tero Jerusalem,
Ket si tutured anang ikasabay tinagan ti Apo. Nakisao ken nakisupyat pay kadagito Hudyo a Griego ti pagsasauna. Ngem kayat da papatayen. Idi maamuan daytoy dagiti kakabsat iti pamati. Kinuyog da ni Saulo asimmalog ijay Cesarea ket imbawn da ijay Tarso. Iti kasta timal na ti iglesia tintero a Judea, Galilea ken Samaria. Naparigta ti iglesia ket immadu dagiti mamati babaen ti tulong ti Espiritu Santo. Ket nagbiagda managbuteng iti Dios. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Iti dakkel lagi mong sarita ekto dagiti naramid mo. Iti imatang dagiti amin natulnog ken ka. Iruknoy konto ti inkari kadaton. Manganto kuma dagiti napanglaw aging gamap nekda. Agdaydayaw to iti Apo dagiti mangbirok ken kuana. Rumang ayda kuma iti awan inggana. Itidakkel lagi mong saritay ko dagiti naramid mo. Malagip to kuma dagiti amin na tao ti Apo. Manipod iti amin na suli ti lubong agsublidan to ken kuana. Agrupbab danto ken kuana dagiti amin a nasyon ken tattao. Ken kuana dagiti natangsit agtamed danto ken kuana. Dagiti amin agrupnoy to. Isuda amin nga agtungpal ken patay. Itidakkel lagi mong saritay ko dagiti naramid mo. Agserbinto ken kuana dagiti sumarsaruno a kapututan. Ipakamudan to ti Apo iti masakbayan a kapututan. Maibaganto kadagiti di pay nayanak at tattao, ngayon salakan ti Apo dagiti tattao na. Itidakkel lagi mong saritay ko dagiti naramid mo. Ti maibasa na adaw ti umuna a surat ni San Juan. Anak ko, saan ko maaparparawpaw ti panagayat tayo? No diket pudno a panagayat a mabuyugan iti aramid. Ngarod, daytoy ti pakaamuan tayo nga adda tayo iti pudno. Uray no pabasulen tayo, ti konsensya tayo, agtalged tayo lata ti sangwanan ti Diyos. Ammo tayo ngamin adakdakel ti Diyos, ngem ti konsensya tayo, agsipod ta ammo amin ti Diyos. Wen, gagayem, no saan tayo apabasolen ti konsensya tayo, at datalged tayo iti sangwanan ti Diyos. Awaten tayo kengkuana, ti anyaman adawaten tayo. Agsipod tatumpalen tayo dagiti bilbilin na, ket aramiden tayo iti makayayo kengkuana. Daytoy ti bilin na. Mamati tayo tinagan ni Hesu Kristo, nga anak na ken aginayat tayo, kas imbilin ni Kristo. Timang tumpal kadagiti bilbilin ti Diyos, agtalinaed iti Diyos, ket agtalinaed met ti Diyos ken kuana. Daytoy ti pakamuan tayo, nga agtaeng kada tayo ti Diyos. Ammo tayo, gapu ti Espiritu nga inted na kada tayo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Sa ulimay di pagarian ni Apo, kas maibagay. Kita minto maite tukin ka. Sa ulimpay di pagarian ni Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tinipay ken ka.
Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ti amak ti agay aywan. Ikkaten na dagiti amin asa nga adi agbunga. Dalusan na dagiti agbungbunga asa nga tapno ado ti maibunga da. Nadalos kayon gapo iti saok kada kayo. Agtalinaed kayo kanyak, ket agtalinaed akmet kada kayo. No saan kayo ang maikamang kanyak, di kay makapagbunga akas iti sanga ang makapagbunga no maikamang iti poon. Siyak ti poon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket siyak ken kuana, adunto ti maibunga na. No tano awanak, awan maarami diyo. Ti saan nga agtaeng kanyak maibeleng iti ruar, akas iti sanga amagango. Maurnong dagiti kakasta ket maipuorda. No agtaeng kayo kanyak ket agtaeng dagiti saok kada kayo. Dawaten nyo ti anyaman akayatyo ket maitedto kada kayo. Ti pakaitan-okan ti amak iso daytoy. Agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, Kristo. Good morning. Nanipod adda puot ko, haging gana di ag high school, ken after high school siguro idin, ado ti swa iji ayan mi, amoyo ti swa. Kagapo taga barbaryo kami, haan nga swa ti pangawag mi, suwa. Ako na nakaapawng, dumawat kami man ti suwa yaw. Swa, pumelo niya. Almost amin nga balay, iji ayan mi idi addaswa. Ayan mo, nagado. Addaswa nga kilaban, datay awan ramraman na nga nagtangken. Adamot swa ang nalusa, datay nakadandanom. Adamot swa nga natay na imas perfect. Ti swami mo dyan, ti ay sango nga mismo ti balay idi. Nakabaybayag nga maluom, ag December ton. No alaom nakapapait. Ngam to na mauray mo na loob, nakabaybayag, nagsamit nga, natubog. Kadagi nga swa, idi aglaklakaya kon, agin inot da nga matay. Ti pagpabasulan da, dagiti aginaw. Apay, nagbilag la dahi nga kita ti aginaw, wanta no tinangad na dahi taswan ka, natayan, apay, dakay nga aginaw. Kitaan nyo man dagita mamarites nga kaarubayo, tagkapsot da. Pagina. Kasi di pabasulan da ini agiinaw kunada naginawan da manan. Kunada da jay swagin gana nga ininot matay. Kay tatalim makayak ay naadal ko magayam nga paginawan da jay. Tiswa na yung dagiti citrus amula. Kati citrus kasla dagita kalamansi, dagita pomelo, dagiti lemon. No, ti panagburas da, dito itago din, nalalaing da, ado ti kalamansi da, ti panagburas da, ikat da, di iraman da, di ayan ti pamurusan niya. Tano ikat ang makas jay, ininot, maganggango, aging gana nga isunton di manggango, di buo nga, puon. Kayso nga dagidiswa, di ayan me, di may maammo ti agsibol. Siyempre, sibbo, kas ano pa, nangkat mo nga min mo, di pamurusan ti swa ka, nagngato. Kada kami idi ka no agtakaw kam Dios ti apong limo laeng. Amuyo ti pagalami, amuyo ti garami. Rice hay. Oh, yata English na nya. Kay di garami no narepet adda pagasumi nga natirad ti duwa nga murdong na dayay. Isu ti pagtakaw mi ti swatap no hanga managtuog ti rabi. Todo ko magas. Samo itaray. Di pagtakaw. Di ka dahamo maikat di jay pamurusan mo sumurot. Iso nga naging inot da anak natay, tadi jay nagpurusan, iso ti mangpatay ijay poon na laeng. Iso nga dayta kalamansi ta, no daytay kada nagburas kayo kung nakalain nyo, di jay pagmurusan na, ikatin nyo. Tunukan adamo dumawat ali apras, tunukan maganggangon. Anya ti kunakan niya da, ikatin nyo dagi jay nagango. Tilokano, no dakdakkel ko mga banag, palangpangan nyo, amuyo ti palangpang. Haan nga palanggapang, tano palanggapang ka, agsayot iti kaaro ba dahil dyan? Palangpang.
Ingkay palangpangan, ikatin nyo dagi nagango, no, napuskol launay di jay bulong na, jay sangana. Palangpangan nyo, tauray jay mangga. No na dagsen launay, adu launay ti bunga na, agraman na lungsot, aw-awitin na, agsipak. Urain niya kayo intunukwan na dakkel launay di bunga ng dakkel launay di sanganan, no haan na nga maawitan, mabwal, amoy di mabwal, matwang. Nasiyay. Ora da kita makupa, nya da kita nagbunga ti nagadungan na dagsen, intunukwan maspak. Kanya ti aramidem, ore no sakbay pa nagbabagyo, dagiti kay kayod ti nga asidag ti gater no daduma, nya ti ibagak sakbay ti bagyo, palangpangan nyo. Taapaya, no nadagsen launang idur na mabuwan, may mayat no basitap no maawit na nga nalaing. Kati kunana mo't ito'y dagiti agtarakan ti ubas ni Apo Jesus. Siyak ti puon ti ubas kunana, da kayo ti sanga. Pruning kunana day jay. Nya ti pruning, dagiti nagango nga sanga, kinsubra abulong, ay sangsanga, di ayan ti sanga nga dakkel. Anya ti kastada, ikatenda pruning. Ubas day jay, nganda tayo, palangpang kuna tayo, ta nalaklakate nga maawatan ti Ilocano, ta apaya, no haam mo palangpangan, agsobra, wano saan, nadagsen launay, han na nga maawit, madi. Kanukit kitaan tayo dati pangarig niya po, Jesus, I am the vine and you are the branches, kunana. Siyak, tipuon, da kayo ti sanga. Na-connectar kanyak, nya tinaka-connectar iti puon kunana nya ti agtalinaed kunana no saan kayo ana ikamang ti puon saan kayo ang makapagbunga kunuhaan kay makapagbunga nya ti kunana maputed nagango haan nga agbunga marepet may kabil iti mapuuran kunana kuuray ti biag tayo met kakabsat kasjay. Masapol nga ti gundaway ti panagbiag tayo, uray ti relationship tayo, kadagiti kakabsat tayo, masapol nga nadaduma, agpalangpang tayo. Haan nga masapol nga bagbagkatan tayo amin nga tao. No negative, at nangarod gayam kung wag ko na nga, I want to save our relationship, Father, ko na na, one, no curable dahil nga relationship yung agasawa, yes, mabalin. Ngamnuhaan, palangpangam. You have to let them go. Taapaya, aging gana ngamin nga si kanton ti mabwal. No hamo nga ibatan, dos-dosaem ta bagbagin, bagbagkatem, si kanton ti mabwal. Uray mo tibiyag tayo. Ado dagiti banbanag, ado dagiti tattao, ngahan nga mabalin nga kanayon nga bagbagkaten tayo. No toxic dahi ta nga tao, no toxic ti panagri nam nga maibagay ijay kayat mo. Ibatam, palangpangam, hamo nga guraen, hamo nga daytay palangpangan nga ilunudan ta pumanahan Nga masapol nga kisayam dagiti tao ti biag mo, no toxic da laeng, iti panagbiag mo nga mabalin nga awitem. Taapaya masapol ti agpalangpang umuna nalaglagan ti biag. Maikadwa na waywaya, tapno makapag bunga. Dayjeti purpose na. Tanuhan tayo nga aramiden da ito'y, dos-dosaan tayo bagbagi tayo, marigrigatan tayo, maabak tayo. Kinagpintas da iti kunana, da kayo ti sanga, masapol nga nakakonektar, na ikamang iti poon, tapno, agbunga. Haan lang iti relationship. Uray ti na espirituan kinti moral nga panagbiag tayo. Ado dagiti psychological bag tayo. Anya dagiti psychological bag tayo nga bagbagkaten tayo, nga haan tayo nga makapagbunga na saya at nga tao. Anya dagitoy, dagita regret. Ada dagiti decisions tayo nga nagkamalyan tayo, iso ti mangparparigat kanya tayo. Bagbagkaten maging gatatta. Anya dagiti mangparparigat kanya tayo, dagita gurgura. Ammom nga makatulong kanyang data, umampanem nga gurang, malunglungsutan nga, awitam na ta. Competition, dilubong tayo. At dagiti makikumpit nga tattao, umapapal. Nagdagatangan di ka aruba na, hagsakit tinagam na. Competition. Haan ka makapagbunga, no daduma, dagiti ti psychological bag, nga iso ti mangitaltalmag kanya tayo akas tao.
Ngano dad dumahantay nga makapagbunga. Haan nga makapagaramid tinasayaat. Kati ko no naikamang kayo iti poon, ditoy kayo nga agbunga. Kati sa ludsod, agbungbunga ak nga ta. Kas ano tinabunga nga tao, iti na espirituan nga panagbiag. Haan nga gapong ako nam nga, addamot adal ko apo, addamot trabaho nga permanente very good. Nga man nakayat nga sa un, or agserserbi ka, iti sibil, iti gobyerno, no anyaman, kumpanya mo, no anyaman ka, addamot kita, han nakayat nga sa un nga nabunga kan. Tinabunga nga tao, kunana dayjay, masapol nga, iti wagas ti panagbiag mo, adda bunga na, anya ti bunga na, kunana nga rod ka mapangkayo, agbunga ti adu mapangkayo nga agbalin nga adipen ko, anya dayjay, iti unos ti panagbiag mo, adda ka din na ay ayo kanyam, kaimasidag ken Kristo. Kung successful ka, adda sanikwam, adda adal mo, adda kitam, iti wagas ti panagbiag mo, panakilangan mo, adda ka di imasidag ken ni Apo Diyos, gapuking ka. Na adda imasidag, congratulations, agbungbunga ka, ngam no awan, you have to check. Ta adda dagiti adda sanikwana, ngam awan pulos maiyasidag dakin ni Apo Jesus, kayat na nga sa awan mistake. Amuyo dagjay swami idi, adda daytay, idi da kami gamin, idi ka agdapdapil kami ti unas, aramiden mi at agapulot wenno basi. Kada dagitay pagikatan mi ti rugit na nasamit dayjay, tikas-kas ta di inang ko, alaen na, isibsibog na ijay aglawlaw ti ramot dagijay iswa. Taapaya, sumamit ka no. Ta iso makunot nahan, mayamot, nasamit mot, ngam kay kayat mi mo, dagijay iswa nga nagtubo di asidag ti CR. No, apay nga na imimas mot. Kauwan tadi jay no adda ka di poon. No anna jay kun no tam, isumat ati irar mo. Isu nga no tilubong mo, dagiti kakadbam kapasig nga negative ti pampanunot da, pasig nga madi, gura, ala marites, ti biag da, isu dengdenggam, automatic isumat ti bungam. Ngam no tinmangmangag mo ti inal daw, nasaya at akababalin, sa uni Apo Diyos, ti pagtutungtungan nyo ka, kas ano tayo nga patanuran nga nasaya at dagiti anak, kas ano tayo ag-survive nga agpabasa, anya tinapintas nga plano ti pamilya, no dagiti ti mangmangag. Siyempre iso ti kunkunutem, iso ati error mo. Day ko na kung ano negative di iso nga no dayta grupom, dayta kanayon mo nga kadkadwa ke medyohan nga nasayaat. Nga nasayaat pa nagpampanunot da, palangpangam, ikat mo. Apaya, maapektarang ka. So nga ti kunada ka, no ti gagayim mo, mamartek. Agbaling ka mo mamartek, in 30 years, nagkanser ta dalem mo. Nya? No ti kakadwang mo ka manigarilyo, agbaling ka manigarilyo, in 10 years, nagkanser ta baram. Nya? No ti gagayam mo mat ka mamarites, agbaling ka mamarites, awang pa'y 2 oras marites ka, certified. Iso nga ron ti guyguyudem, iso nga ron ti lubong mo, iso nga no dijay, no evaluate mo dijay wagas ti panagbiag mo, apay nga hanak makabagbunga, apay nga narigatak nga agbunga, apay nga nasayat, apay awam man la maawis ko nga tao nga umasidag kini Apo Dios, nga minodad duman, no anya dengdenggem, no anya imulmulam, no tilubong mo ka pasig nga bukatot nga managing bubukod, innimot, innagom. Siyempre mat automatic dayta. Ngam na tilubong mo, dagiti kay kadkadwam ka, amuda ti agayat, tumultulong, itid da ti biyagda, isumat ati rumwar. Ngam anya ti rason ngamin day ti kakabsat, iso day ti sublyanan tayo ti kunan ni Apo Jesus, siyak ti poon, iso na, da kayo ti bunga, da kayo ti sanga, kunana. Ti umuna nga aramidan, nomadi, palangpangam, nadanga na saya at nga nakakapot nga bunga, kang kanan nalaeng ti tabat ti daga kunana, han nga agbunga, ikatem puuram. Tapno makapagbunga kata na saya at ti bunga, anya ti aramidem, masapol ang di ramot ti kumunutan, di poon.
Iso nga no ni Apo Isus ti awawatem, no ni Apo Isus ti kunkunnotem, nga sanga, agbunga ka automatic na saya at dayta. Kadaya ati pagkitan tayo ti biyag tayo. Hala, panunutem. Successful ka, adda sa nikwam, adda adal mo, adda mo napundar mo, ngam awampay mamati kanyam. Uray ta pamilyam, wan na pagadal mo nga nasayaat, nag-graduate damit, professional na da trabaho da. Han na kayat nga saun nga nabungan, but the relationship ka madi, di jilangan-langan kahaan nga nasayaat, jilangan-langan ka tinang sitaan, innagom, kinarit, hampay lang nga nagbunga di jay. Kunana nga rod ni Apo Isus ka, agbunga kayo iti ado, agbalin kayo nga adalak. Dayjay ti karit na kanya tayo, narigat nga karit daytoy. Anya dayjay, agbalin ka nga adalan na, nga mangyasideg keng kuana. No nakapsot ni kabsat mo guyodem, tapno maikamang iti original nga poon, iso ti ramot, ay iso ti poon, nga paggapuan tayo, sino dayta? Ni Apo Isus, iso dayjay ti kunana nga transformation. No naggapo ka tinatikag adaga, papanam mapangkadyay, nasaya at nga bunga. Wan kakabsat, da isa mari tayo umuna nohan nga nasaya at dayta sanga tilubong tayo masapol nga adda palangpangan tayo haan nga mabaling nga bagbagkatan tayo amin no nalungsot tabungan wagwag mo tama naghambong aw-awiten iti psychological bag tayo no mawagwag mo day maikat mo lumagan agwaya rumwar tinasaya at nga bunga. Kano nakakapit ka king kuana, mapagwadanda ka, kitain nyo. Anya ti purpose ti bunga, maiburay kanen. Dije kayo, nadabunga na, hanama nga kanen. Sino ti ag-benefit ije bunga sa balihan? Kasi makanya tayo, no nagbunga ka, sino ti ag-benefit ije bungam, ni kabsat mo. No maiyasideg mo kini Apo Jesus, uray may salaang dakkel abunga daytan. Ngam di kayat na ti umasidag ken ni Apo Esos. Pinuted mo pa jaramot na. Gapo di pagpatulad mo kan di aramid mo, ay dakes ka asa nga. Anya ti maaramid no dakes? Marepet, may puor. Lahat ng mga ibaga nga puuran na tayo. Ala kakabsat, nagdakkel akarit na kada tayo. No isuna ti poon, siguradgom, ang isuna na kay poonam. No, sikat isa nga, kas anumat ti bungam. Maibalwit tayo mat. Ura di pan nakilangan tayo laang. Nadda mamati kada tayon, nadda maiayo kada tayon, nadda agbalbaliw gapo kada tayon, ay kaagbong bunga ka. Nasaya at kaasa nga. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Heso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao diti napaypay sa Diyos, naiyanak sa anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo. Idi ba nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umayto manen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakpakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan.
Agkararag tayo iti nailangitan nga ama tayo, apaggapuan ti amin abanag, iso ti poon, ket no maisyasi tayo kenkwana, awan maaramid tayo. Itag-ay tayo dagiti timek tayo, amang ipiksa ka dagiti panggep tayo, ket kuna tayo, agdawat kamken ka, apo denggen na kami. Gawat kamken ka, Apo, dinggen na kami. Agpaay iti iglesia, ken dagiti mangidadaulo ken kuana, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iti misyon da amang pastor iti arban tinagungar a Kristo, agtalinaed da iti napudpudno a puon, ket kanayon a napudno da, kadagiti napateg iti ebanghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Agawat kamken ka, Apo, dinggen na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadagiti nasyon iti sangalubungan. Nangruna iti pagilyan tayo, tapno idaydayaw da iti Diyos, iti panangitrabaho da iti kapya, panagkaykaysa, kinalinteg, ayat ken panagserbi iti amin at tao. Kumararag tayo iti Apo. Agawat kamken ka, Apo, dinggen na kami. Agpaay kadagiti tattao ang nakapukawen iti namnama ken panagtalekda iti Apo. Tapno babaen ti panagungar ni Apo Jesus, ti anak ti Dios, mapasublida kuma iti panagtalekda iti Dios, ket saanda maisina iti daytoy mangted biag apuon. Kumararag tayo iti Apo. Agawat kamken ka, Apo, dinggen na kami. Agpaay ti nakristyanuan agimong tayo. Tapno babaen ti panagungar ni Kristo, mapaseged tayo kumay ti nakristyanuan a misyon tayo iti biag, ket mapabaro tayo dagiti inkarkari tayo, idinabunyagan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agawat kamken ka, Apo, dinggen na kami. Agpaay kadagiti pimusayen a kakabsat tayo, anang namnama iti agnanayon a panaginana. Tapno maragpatdan iti panakipagragragsak da iti Diyos sa dilangit, kas bunga tinapagungar ni ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Agawat kamken ka, Apo, dinggen na kami. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Ngaraman tayong ikararagan ti intensyon pagyaman ni Rhea Marie Flores. Diyos ti bilag ken pannakabalin, ragsak ken liwliwa dagiti awan namnama ken gaway, di mi ipalubos a maisina kamken ka, pudno abiyag. Denggem ken patgam dagiti dawat mi bayat ti panangituloy mi nga agbiag, ken mangsaksi ken inagungar a Kristo, ta iso ti Apo ti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amin nga daing ka pinarsa, babae, di balikas mo, Apo pagyamanan iking ka. Amin namin kain ka makita, kaputaya, pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Tinapay kenara, di umay mi itayawan,
ti trigo ken ubas, abungat nagpanugani. Amin nga inka pinagsuan, babae, di balikas mo, Apo pagyaman ni kita. Inamin ngayon ka makita, gaputaya, tinagdamida, na urmosda, nakaintintas da. Napay kenara, wenawate, bendisiona, uwa pumi, pagpalinentidad, anasan kwa, abagi kendara. Amin nga inka pinarsuan, babae, di balikas mo, Apo pagyaman bikin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputaya, pinagdanida, na urmusda, nakapimpintas na. Kumararag tayo kakabsatap na tayo, kendagati adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Di Apo, awasan nga kumagagiti daton kita imam. Kat may paay pakidaydayawan, kan pakigloryaan tinagan na, kan kastamet na pagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, babaen di pan nakisinagot mi kan ka iti dahi a sakripisyo, aramidam amairanod kami, iti katanukan akin na Diyos, ipaay mo ka di, tada kami ang makaammo ti pudno nga insurom, babaen tinasingpet na panagbiag mi, maikarikam to ang makikadkadwa ken kamit laeng apuon ti amin na pudno gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen ti panangidaton na iti bagina iti cross. Intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag. Ket iti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami. Isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero anay sakripisyo. Anansata agrag iti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti himno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin na parswa. Di langit katlagan apnuda, iti pakaidaydayawang. Hosana, Hosana, Hosana ini kangatwa, madaydayaw hiyumay, itinagan ako. Hosana, Hosana, Hosana
Pudno na apo abiig ka kinasanto kat si kati gubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritom amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito'y ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon a tulag iso a maiboyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalisuminom kami, iparangarami, di papatay mo, Apo aging gayni, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to keneng gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw, tinagan ko, lungteng kumaki pagari,
Maria, matungpal kumatinakin mo, dito'y darapat sa dilangit. Ibenadabang tiandang ito'y ikanemi, ipanang alba pakawane, dagiti basbasumi, kasmet kuma, iti pamawani, kadagiti benabasun, kadagami. Inakamen, baybayan, nga umandugot, iti-suliso, ket isalakan naga. Itinagis. Dawatin mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngiti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Upang ti turay, di panakabalin kendaya, hindi ayun naging tuwasaya. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitiming minam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba, iti nabunga a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada tayo aming kapya. Cordero di Dios, amamiga, kadahiti basbasulti sa malungan, naasika, mga asika, ada kami. Cordero di Dios, amika, kadahiti basbasulti sa malungan, naasika, mga asika, kadagami. Cordero ti Dios, amika, kadagiti basbasulti sa malungan, item kada kami kapya, item kami kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya, di may sala nga sa mapaimbagton ti
Siksikao ako, ibilig ni Manakawan, kinakapsut ni Manakapakawan, pagkurangan ni iturong mo ako, di panagbiag ni iyaya ti Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, paglarama na tayo so tibiyang, amin nagkapon, bigat kinang ay Diyos magkamangan, anyaman na bana, hintay birukin, anyaman na riga, hintay parmiken, when nga agpaiso, ti Diyos tulae, kirit ken namnama, tinto aglemnem, ti aya ti Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, pagdarama na tayo so tibiyang, amin na kapwa, bigat kinam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo ako, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, masken tao ako, balinen na ka, tapno ti ayat mo, di may paidang, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagkarama na tayo so tibiyang, amin nagdapuan, bigat kinam ay Diyos pagkamangan, may kauwa po, ket nagbigat ka, agpaay ti amin na parswa, panakaagipin, amin nakita, itid mo tiiling, tiwaya-waya, tiyaya ti Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, pagrarama na tayo so tibiyang, amin nagdapuan, bigat kinam ay Diyos pagkamangan, tiyaya ti Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, pagrarama na tayo so tibiyang, amin na kapwa,
ay Diyos magkamana. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi ta saranayan na kami. Sinamay na kami kadagiti nailangitan a misteryom. Aramidam kaditi paglikudan mi dagiti daan na kinadakes mi. Ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Di siya sino man nagtarigagay masumurot kaniya lipaten na bagina ket suruten na atoyak dumdumngek tiadipen ko nga atong pagpiliin mo at sa ukawan